diversas formas y frecuencias de oración. Existen variadas formas de orar en distintas frecuencias. Al orar, debes saber que actúas en los reinos espirituales. En los reinos espirituales hay diferentes dimensiones. La Biblia llama a los cielos lugares celestiales. No es un solo lugar, hay dimensiones y frecuencias celestiales. Al orar, asciendes a la primera dimensión celestial. Luego, pausas y eliges otra vibración para ascender más. De pronto, pasas a otra dimensión con nueva lengua y frecuencia. En la tercera dimensión, tocas seres y cosas celestiales. Empiezas a captar e interactuar con las bendiciones y lo establecido por Dios en esa dimensión celestial. Cuando tu espíritu termina, haces una pausa, respiras un poco y pasas al siguiente reino celestial. Entonces, las entidades de esa dimensión comenzarán a comunicarse contigo. Sal del mundo de los sentidos. En un par de años les mostraré a todos ustedes lo que realmente es la oración. Amén. La Iglesia aún no ha orado de verdad. Las oraciones actuales de la Iglesia solo dan vueltas en círculos. La oración debe ser un portal. Al abrir la boca, la atmósfera ya se ha quebrado. Las dimensiones se están revelando. Empezamos a oír el sonido del cielo. Un nuevo sonido, como viento fuerte, se filtrará por tus oídos espirituales. De repente, oyes sonidos del espíritu. Al oír el primer sonido y pronunciarlo, te transportas a la frecuencia de su origen. Debemos ser perspicaces. Hay que escuchar los sonidos del espíritu, pues nos llevan a sus dimensiones al oírlos y pronunciarlos. El Espíritu Santo viene con el sonido. El Espíritu Santo trae consigo el sonido. Sin sintonizar con el Espíritu, la Iglesia no se elevará. Ascender al plano espiritual será complicado. ¿Cómo ver lo divino sin saber elevarnos? Santo, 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 santo. Crecer. Hay un lenguaje para cultivarlo.
El Espíritu nos ayuda, pues no sabemos orar. Pero el Espíritu Santo empieza a crecer. Aleluya. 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 Aleluya.